Oke, selamat malam semuanya. Jadi malam ini jam setengah satu kita akan camping. Lebih tepatnya kita mengejar sunrise pagi hari. Karena di siang hari itu kebanyakan hujan, rawan hujan, dan semoga pagi hari ini nanti cerah. Kalau nggak cerah ya kabut, nggak apa-apa, disyukuri. Langsung saja kita prepare. Ini barangnya yang aku bawa. Jadi itu tas isinya kayak logistik, panci, kompor dan sebagainya. Untuk kursi, tenda dan meja aku taruh di motor, nanti aku review sekalian bagaimana cara aku membawanya. Belum lanjut, kita harus pakai jaket dikarenakan cuacanya agak dingin. Kita pakai jaket. Dan habis ini kita langsung meluncur. Oke, kita langsung saja meluncur. Untuk barang bawaan seperti tenda, tripod, meja, dan kursi lipat aku taruh di rak belakang. Nanti aku sepilih, soalnya tadi di parkiran kos itu kayak aku ngomong tuh kayak berisik, jadi mending nanti di luar aja sekalian beli bensin. Nanti aku sepilih. Untuk perlengkapannya aku taruh di rak belakang seperti apa, nanti kita sepil kurang lebih kayak gini. Nah, oke, kita lanjut pom bensin dulu di WM. Kok tambah gerimis yo rek yo. Wah, setanggeran. 20. Oke, kurang lebih begini barang bawaanku. Jadi ini tas, ini meja, ini tenda, terus ini tripod, terus aku tali di sini. Seret langsung ke raknya belakang. Ya, jadi kalau konsep PSP buat kayak moto camping ini sangat cocok. Soalnya ya pas gitu loh dengan nuansa alamnya. Dan bannya juga kayak gini. Yang kemarin kan ban soft compound jadi kurang masuk di alam. Nah, Kali ini sudah sampai di alun-alun kota wisata Batu. Jadi lokasinya nanti di bawahnya mungkin Paralayang Batu. Jadi kita lewat kota Batu alias lewat alun-alun kota Batu. Ini lurus terus lewat Sogoriti batu depannya. Jadi lokasinya kayak gini, lewati hutan, jurang, dan tentunya habis hujan ini jalannya basah banget, sepi, lampunya mati lagi, ini lampu jalannya dingin, waduh, campur jadi satu. Nah, medannya seperti ini teman-teman, sangat gelap, kita harus butuh penerangan seperti bilet. Wow, ada pohon tumbang guys. Kita berusuhan. Kayaknya di sini tadi habis hujan lebat deras. Dingin sekali guys. Oke, kita sudah memasuki jalur tanah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sudah memasuki jalur tanah guys.